Nyob zoo tag no cov phooj ywg txhua leej txhua tus ne. Tam sim no ces mus, hnub no ces kuv tus thaub thiab wb ob leeg mus tsham niam tais na ces los txog no ces kuv lub tsheb tau tuag lawm na, tsis paub tias tuag cas no cov phooj ywg na. Tam sim no nyob rau puag nrad Zaj Fu rau tom uas yuav txog tom Dej Liab mus, hla Dej Liab mus na. Ces tam sim no tsis paub tias kuv lub tsheb yuav tuag ua li cas no cov phooj ywg na. Tam sim no mus txoj kev mus tsev kuj deb heev thiab na. Xyov li cas li na, nws tsis kam nrov li no cov phooj ywg na. Yog hais tias leej twg muaj yam tsheb no es yog tuag tuag li no thiab no ces nej npeeg los rau hauv qab qhia kuv thiab os. Es peb sawv daws kho saib yog vim li cas nws ho muaj tus nws mob aiv rau ntawm no na. Tam sim no ces tuag tiag tiag, nim no ces nplawm taw mus tsev thiab. Tam sim no tsis muaj lub tsheb li thiab ces kawg tuag ncuab cov phooj ywg lauj. Kuv mus na, ces koj nyob nram ko na, zoo nkaus tuag li na. Tam sim no ces rov qab no peb mus hu neeg tuaj tos xwb lauj, tam sim no mus tsis los tsev lawm. Tshuav kuv tus thaub pem no na, kuv lub tsheb tsis nrov, kuv lub tsua pem no los nram no ces cia tsis nrov thiab, tsis paub tias yog nws vim li cas li lawm. Los nram no. Zoo rau qhov tias tseem ntxov na, yog tias hmo ntuj ces kuv tib leeg ces ntshai kuv yuav khiav khawv khuav nrog saum maib pw xwb na. Rau qhov tias tsis tau luag muaj dab mas ntshe txaus ntshai heev no cov phooj ywg na. Yog tias leej twg paub tias tus tsheb no yog tuag ua li cas no ces nej qhia kuv no cov phooj ywg na. Tam sim no kuv rov qab muab ntsia dua saib puas nrov, tsis nrov ces tsheb no ces kawg pauv kuv kiag noj xwb phooj ywg. Tsis kam thiaj li na. Tsis yog kuv dag nej cov phooj ywg na, nej xav ntshe tej zaum kuv dag nej tab sis mas yog tias nws ciaj ces lub doo hu no los yog ncig kiag no tom no rov qab los tab sis mas tam sim no tsis ciaj tsis paub tias yuav ua cas ua lawm na. Siv tau tus kab mob no ces lub tsheb no ib txwm ib los tsis ua li cas na. Yus mus qhov twg los khaws nkaus ces ib los tua nraim tab sis mas los txog ntawm no, kuv poj niam wb los so so no ces kuv khaws nkaus mus ces cia tsis nrov, paub tias nws tau tus mob dab tsi li lawm. Sib tuag ua cas ua? Muab rau qhov nram hav xwb vas. Puas mos koj tuav ib puas nrov? Seb koj puas tuav tau. Cov phooj ywg na, nws yam los sis zoo xwb na, nws tuag thaum twg nws tsis qhia yus paub li na. Mus txog ntu kev yeej mus laim tom tej tsis paub tias yog nws tau tus mob dab tsi. Yeej mus tsis tau li cov kws cov yau li ne, thaum tuag ces nej tuag kiag li os, tsis qhia nej li na. Tsis mob lawm ub yuav them. No koj tuav maiv eev kuv tsuas taw nws nrov kuag koj nram hav saib. Txhua zaus mas tuag ciaj tuag ciaj, tam sim no mas tuag tsis sawv li lauj. Nyuam qhuav yuav tau nws ob nyuag xyoo ntau xwb na, ces nws txawm cia li tuag kiag. Txij hnub no mus li ces tsis sawv li lauj.